дуьнен чохь хьан са хьаоьцучу хенахь, холчу ма хӀотта, хьуна цхьа а кхерам бац хьуна. Ва ла тахьзану, эхарт дийнахь хьо холчу хӀуттур вац хьуна. ХӀунда хьо, ва насукъул йовма нахьшурул муттакъина илар рахьмани вафда. ХӀунда аьлча махьшарера хьо хьайн говра а хаийна, хьайн сий деш, дӀавуьгур волуш ву хьо ялсамани чу, хьо холчу ма хӀотта. Аьлча хӀокху аято жоп луш ду, муха дӀавуьгур ву иза. Ва ла тахьзану, хьо холчу ма хӀотта бохуш долу аятехь жоп луш ду, нахьшурул муттакъина илар рахьмани вафда бохуш долчу аято. Аьлча цуьнан сий деш, аттал гӀаш вохуьйтур волуш вац и. Вала хьан ялсамани чу дӀагӀо, ялсамани ю хьуна аьлла, гӀаш вохуьйтур волуш вац и. Цуьнан сий деш, цуьнан ларам беш, цуьнан бусар деш, говр тӀе а хаийна вохуьйтур волуш ву и. Я кхечу хӀуманна тӀе а хаийна гӀур ву и, я кузан тӀе хуийла иза. Амма гӀаш вохуьйтур вац иза, оццул чӀогӀа сий дийр долуш ду цуьнан. И хӀунда дийр долуш ду цуьнан и сий? Истакъама, гӀарчӀ аьлла чекхвелира иза. АллахӀ Дала шегара хьаэцна долу дош, АллахӀ Делаца ша бина болу барт цу тӀехь чекхвелира иза. Цундела цо ширк ца дира, цундела цо керстаналла ца дира, цундела и вохка ца велира, я муртад ца велира иза, я мунапикъалла ца лелийра цо, ша лелош долу хӀума Делан дуьхьа дира цо, доггах дира цо. Къуръано вайна дукха дуьйцу дийцарш, гӀарчӀ аьлла чекхбевлларш, стегарий а буьйцу, зударий а буьйцу. Стегарий а буьйцу, зударий а буьйцу, гӀарчӀ аьлла чекхбевлла боху. Масала, сурат Буруджи чохь. Цу суратан тафсирехь деана хьадис ду, Сахьихул Муслим. Цу чохь и цхьа зуда юьйцу, карахь берий долуш. Ийман диллина аьлла, цу чу кхуссуш яра иза. Амма цу тӀехь чекхъелира иза. Шен ийман тӀехь чекхъяьлла, цу цӀерга яхара иза, юха ца йолуш. АллахӀ Дала хьагойтуш бу вайн зударий тӀехь гӀарчӀ аьлла ийманах чекхбевлла бу. Шен дин ца доьхкира цо, муртад и ца елира хьуна, мунафикъалла цо ца лелийна хилар гучуделира хьуна, кхин керста а ца елира хьуна, гӀарчӀ аьлла шен ийманехь чекхъелира иза. Эцу кепара хьаюьйцу ахь сурату Тахьрим чохь юьйцуш йолу Асия, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхаьб йолу. «Рабби ибни байтан Ӏиндака, Рабби ибни байтан ли Ӏиндака фил джанна». ХӀай шен Дела, хьайна лулахь, шена цӀено делахь. «Ва наджжини мин ФирӀавна ва Ӏамалихи». Ша ларъелахь цу ФирӀавнах, цуьнан боьхачу Ӏамалах, хӀунда бохура цо? Ширк и деш волу дела, ширкаллах, и ширк дечух ша ларъелахь, элира цо. Аьлча истикъамат, гӀарчӀ аьлла ша диллина долу ийман дарий, Муса-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, цу тӀехь чекхъелира иза. Истикъамат, гӀарчӀ аьлла, зуда йолушехь, гӀийла йолушехь, амма ийманах йоха ца юьйхира иза. Цундела боху Дала: «Йовма нахьшурул муттакъина илар рахьмани вафда». И шех кхоьруш хилла болу нах, ша уьш балор бу эхарт дийнахь схьа ялсамани чу айина, сий долуш. «Ва насукъул мужримина ила джаханнама вирда». Амма шена Ӏеса хилла болу керста нах балор бу хьогаллина, сий дайина, бихкина, буржалш тоьхна, етташ, шед етташ, сийсаз беш. Царна новкъа мел дерг олуш, царна халахетар мел дерг олуш, амма вуьйш муха ле царна хаза дерг олуш, царна «Саламун Ӏалайкум» олуш, маьрша догӀийла шу олуш. «ТӀибтум», дика хили шу, дика Ӏамал йи аша, гӀарчӀ аьлла чекхдевлли шу олуш. Цундела даиманна хӀоранна тӀеӀитталуш ду ширкалла, хӀоранна тӀеӀитталуш ду керстаналла, хӀоранна тӀеӀитталуш ду муртадалла, хӀора АллахӀ Дала зуьйш ву, хӀунда аьлча Дала кхечанхьа ма-аллара: «Ахьасибан насу ан ютраку ан якъулу аманна ва хӀум ла юфтанун». Моьттуш бу те нах шаьш ийман диллина бу аьлча, шаьш Дала зен ца зуьйш кхидӀа чекхбевр бу? Бац, Дала зуьйр ду боху. Цундела хьо чекхволу, ца волу, хьо Дала зуьйш ву. Цундела хӀокху аятан тафсиран до аято до. Истикъаму бохург ду. «Инналлазина къалу раббуналлаху сумма стакъаму». Баккъалла ийман диллина юха цу тӀехь чекхбевлла бохург ду. Аьлча до аято ша зуьйр ву боху, аьлча хӀокху меттехь чекхвала везий боху Дала. До аято зуьйр ву боху ша. Сан Дела АллахӀ ву аьлла ахь шахӀадат далийначул тӀаьхьа хьо кхидӀа зуьйр ву. Истикъаму, аьлча хьо до аят чохь зуьйр ву бохучун тӀехь хьо зера, хьо чекхвели я ца вели? Чекхвели хьо, татаназзалу Ӏалайхимул малаика. Аьлча хьуна тӀе маликаш дуссур ду, и дуссучу хенахь, «Алла тахафу ва ла тахьзану», эр ду хьоьга. Холча ма хӀотта хӀокху дуьнен чохь. И гӀайгӀане ма хила эхарт дийнахь. Хьан хьал дика ду хьуна, эр ду цуьнга. Цундела «ван-нашитати нашта», уггар чӀогӀа къовзавахь, зинко къовзочул бен са хьа а ца оьцуша, хаза са хьа а эцна, ялсамане кхаъ бу хьуна, «Ухруж ила ридвануллах, ухруж ила джаннатиллах», арадала Дела реза хиларе, Ара дала Делан ялсамане аьлла, и эцу малико кхаъ баьккхина, хаза хьаоьцур ду иза, ялсамане чуьра марчо деана цунна. И маца хир долуш ду цунна? Иза ларвелира ширках, иза ларвелира керстаналлах, иза воккха ца велира, цо ца доьхкира шен дин. Цо ца доьхкира шен дин, шен къам, шен мотт, шен мохк керстачу нахана. ГӀарчӀа дуьхьал хӀоьттира и ширкан, дуьхьал хӀоьттира и керстаналлан, дуьхьал хӀоьттира иза массо а чу тӀагӀутан, массо а кепара долу, хаза а хе ду моттуьйтуш долу, ирча ду моттуьйтуш долу, массо а кепара. ХӀара иштта ду, вуьшта ду бохуш, къаьста ца дира цо, дика, гӀо бохуш. Шадерг цхьатерра тӀагӀут ду, шадерг цхьатерра боьха ду аьлла, цу массо а кепара долчу тӀагӀутана дуьхьал велира иза. Истакъама, гӀарчӀ дуьхьал велира иза. Цундела сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, вайн цаьргара хьагуш дерг хӀун ду? ХӀора царах дуьхьал гӀарчӀ дӀахӀоьттира уьш. Дуьхьал бевлла уьш керста нахана, тӀагӀутана. Истакъаму. Цундела АллахӀ Дала цхьаболчарна дийна болшехь ялсамане гӀур ду шу аьлла кхаъ баьккхинарш бу. Цул совнаха АллахӀ Дала: «لقد رضي الله عن المؤمنين», аьлла ду. «إذ يبايعونك تحت الشجرة». Ша реза хилла хьуна цу ийман диллина болчу нахана, цара хьуна чӀагӀо ечу хенахь, диттан кӀелахь. Аьлча, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, байӀат дина, цара чӀагӀо йина, цу тӀехь чекхбевлла уьш. Цундела «الله رضي عنهم». Цундела АллахӀ реза хилира царна. Стенна тӀехь реза хилира? Истакъаму, гӀарчӀ уьш цу тӀехь чекхбевлла дела. Цундела Дала боху кху аятехь: «إن الذين قالوا», баккъалла аьлларш, «ربنا الله», тхан Дела АллахӀ ву аьлча, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», аьлла цо, «ثم استقاموا», юха цу тӀехь чекхбевлла уьш. И шахӀадат лелийна цара, и шахӀадат леладар цу тӀехь чекхвалар хӀун ду? Багца аьлла цара. Багца аьлла цара, дегӀаца Ӏамал йина цара, даг чохь тешаш, кхетам нийса бу церан. Цу шадерриге хӀун гойту хьуна аьлча, ахьа аларх тоьуш ца хилар, хьо цу тӀехь чекхвала везаш хилар. Нагахь цундела Ӏалашо тӀаккха муха хила еза шу хӀора адаме? Дийнахь, буса, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, ширкаш ду, керстаналлаш ду, тӀеоьхуш. Хьо зуьйш ву АллахӀ Дала, хьо валлалц хьо зуьйр волуш ву, цундела Дала кхечанхьа боху: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Якъин иза ал-мавт ю, валар ду, ахь дойла Ӏибадат хьайн Далла, хьо валлалц, аьлча, «استقم ما دمت حيا». Хьо гӀарчӀ аьлла чекхвала, хьо дийна мел ву. «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Ахь АллахӀан Ӏибадат дойла, хьайна билгало яллалц. ХӀун билгало ю боху? И билгало ал-мавт, валар ю. Яъни, «اعبد ربك حتى يأتيك الموت». Ахь дойла Ӏибадат хьайн АллахӀ Далла, хьайна тӀе валар даллалц. Аьлча, Ӏибадат иза баттахь деш дац, шарахь деш дац, я 100 шарахь деш дац. Ӏибадат иза хьо валлалц деш ду, 1000 шарахь вехаш вара, 1000 шарахь.